Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choyamba ndithokoze amene amatipempherera, ndithokozenso mafumu onse amene mwabwera pano. Mwina ena akudabwa kuti ndasika galimoto ya boma ndazakwera iyi. Ena akudabwa kuti wasinthiranji. Kuchokera uku ndimagwira ntchito za boma, ndiye pano zikuyambika pano ndi zandale. Ndiye zandalezo sindikufuna kuti ndizilankhulira mchani mgalimoto ya boma. Ndifuna ndisiyanise za boma ndizachani kodi zandale. Kona ndasika galimoto ija zaboma tathana nazo tipange chani kodi ndikati uyu nenge nenge iye ineyo uyu sonyalendo uyu pitikoli. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa chakubwera kwanu. Ndinabwerera ntchito za boma, ndiyeno amachokola anandipempha kunena kuti kumudzi anthu akukuona uli kumpoto, chigawo chapakati, kumangochi, kuliwonde, kuno ubwera liti. Ndinena kuti kumene koko ndibwera semoni anthu uzibwerera. Usi msonkhano lero wandidabwisa chifukwa ndimaganiza kuti papezeka anthu pang'ono. Ndinakuyamba ndimati mukalasi, ndikumane nawo mukalasi, ali mukalasi sakwanamo. Utu si msonkhano. Ndithokoze chifukwa cha chikondi chanu. Akulu mukuwaona apa akomba ng'oma awa anayamba kalekale, anayamba kalekale ndikugwira kulanjira tikamagwira ntchito m'mizimu amaomba ng'oma. Lero akutaniso akumba ng'oma. Mumtima mwawomu amakhala ndi zolinga. Munati mwafunse zolingazo zapezeka, akuwuzani kuchani ayi. Pa dziko lapansi timsiye Mulungu akhale chani kodi. Lero mamawa kuno sanambe ntchito za boma ndapita kumaliro. Mmodzi wa anzathu okupemphera nawo kuchilimba Seventh Day Adventist Church atisiya. Mmene amapita kuchipatala amalankhula atisiya. Pa dziko pano tsiku limene Mulungu akukuyitana kuti bwera sumanani kodi sumaliziwa. Ndiye tizichenjera ndi apa, tizichenjera ndi patiko pakamwa, pakamwa. Tizichenjeranso ndi zimene timatani timamva. Lero Malawi kuno muli nkhani zambiri zonama, anthu kumazikhulupirira. Chifuna inu chakudya, nyumba yabwino, zovala, mwana azipita ku sukulu, mukadwala muzipita kuchipatala, ndi zimene mumafuna. Sindingabwere pano ndikukuwuzani chinthu ndikudziwa kuti ichichi anthu andikwanamiza. Komanso mwadula ndimafuna kuti ndale tiziyambire paja. Nyimbo munayimba ija yondisangalatsa kwabasi. Ndalibe cholinga choti ndiyambe chipani. Ineyo ndimanena kuti ndine wa UTM. Odya zake alibe mulandu yayikupinyiza kuti UTM mo ndiye andiuza kuti chokamo ukayambe chako chipani. Ndiye ine mwana womvera ndiyamba. Amene wapekayo ndikuuzani Wanong'onezedwa ndi chilungamo. Ineyo olopakana lero ndilibe udani ndi chipani cha UTM. Ndikupanga zanga iwo ataniso apange zawo. Banja likatha wina kati banja latha. Mwamuna kwakusomesa mkazi latha. Ndiye mwene kazi wabala wachena kudusa. Atu aona ngati muyenera. Ndiye kuti atomfuna. Ndiye kuti atomfuna. Ineyo ndikupanga zanga. Ndakulira konkuno. Pano kaswera mpira panopo. Uyo akusamalika samalika uja uje ni ekaya. Amene ujayo takulira limozi. Takulira limozi. Tiliana iye ujandile tapenyana kwa basi. Kazi wine kazi wine. Takulira limozi. Chimendi kula mkwetuna kwa. Wadi azaje alibe mulandu. Cholinga chake asangalale mbenyani. Chifukwa chake chipani ichi cha ulianza chake mulandu. Namba ankula kuta district chairman. Zimene zijazo akutenga zimene zijapotengera zimene zinalili kuti ku UTM. Pakali pano odianza chalibe mulandu kulibe district chairman. Tonse ndi ku area. Kulibe wa ku region, kulibe wa ku national. Chifukwa cha ndikufuna kuti ndikasokosa zinthu kutundako zizikuenda straight ku area 10. Sindifuna kuti a region atenga zinthu zapita ku district, zapita kwa zimathera kopa. Ndiyeno a district chairman ndikupasani ntchito yayikulu kuposa zimene mukugwira inu. Koma tikaposula kani chimanga chizibwera ku area konko. Kandi ndalama mugawane konko. Sindikufuna kuti akuluakulu ndikupasani izi 50 kwacha 50 kwacha 50 kwacha zina atholera nthumba iyayi. Amachokola ndikulankhula nawo ati iyi imene ndiye nkhani yabwino. Area iliyonse ukhale mkulu wake. Tikafuna kunena kuti tikubwera olo chikuza pawo chisakhalepo mmangouzana. Ndipo ndingawauza anthu kuti Odya Zake alibe mulandu. Ili kuti anthu ambiri amene alembesa angokhala phee kudikira kuti ndiyapase sigino. Odya Zake alibe mulandu. Ndiyena amafasa kumalankhula kachipani kamene kaka kodi ndikachipani kenikeni asiyena azigona asiyena azitani azigona. Mandiluma ni mano mandingana ni chama mandiluma ni mano. Ndaona ambiri alibe ma t-shirt, ambiri alibe salu. Salu zibwera, ma t-shirt abwera kuti mulandire muzivala. Chimene munalembesa chija mungotani kodi mungosunga ikhalapo nthawi ndimba kuisilo ndikuwuzani kuti tiyenda chonchi kuyambira kusanje kukafika kukarongalo kuchitipa. Sitisowa kupita ndi chikuza mawu kumati bwerani bwerani. Ma area tongopanga ma area okha. Nambala ya ulembesa chipani cha Odya Zake ife tikuiziwa ndipo tili mtima phee osapupuluma. Inuyo mukhale okondana wina ndi mnzake. Chimaipa kwambiri kuno kumawayi kuno ndidyera. Mafumu tidauza lembani amane babalea. Ndiyeno Odya Zake sasa mmelezi. Bali mafumu awiri wina waduka kuti please chonde akhululukire. Tinatenga ndalama kuita tsazimai kubwera bwera. Ngati ndalama ndikubwesa lero ndikuzitumiza cha matuwo koko. Ndalama afumu aja ndikuzigawa wapasa hafu azimayi aja hafu iwonso ndani kugawana. Ndapita ku polisi ndikamangeni mchana zimene zindikubwera iyo yabe ujafumu abe ujafumu tatiya ifumu simaba afumu sama nani samaba ine sindikahonge voti pomuza mfumu amene yaba kuti saimange iuza msakani votere iyayi ukangoba ukamangidwa. Dziko lino likuvuta chifukwa cha anthu akuba. Mboma muli mapulogalamu ambirimbiri abwino amene achakwera tipange izi tipange izi koma anyamata oti athamangisewe ena alubawiya kuba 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 ulesi tikhala ogwira ntchito molimbika wokondana wina ndi mnzake. Ena akumanena kuti kodi odi asachaje mlandu iyi ndi chipani kapena ndi chani. Mungu asiya chaka chino aona malaulo aona chani akabwera kukufunsani muvotera chani ikupe wadiva ndauza wonse uyazache nsanja tukalonga onse kukufunsani munthu kuna kuti mukavotera ndani inu chani akhale ndi mafiga awo awo inu pe koma siku lokavotalo mamawa kulawira zimene ndakuuza ineyo ndiziti kwadi zomwezo. Ikakundika kampeni ndithu sindikubisirani ndikuuzani chimozi chimozi uyu uyu msamuvotera chifukwa chakuti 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 uyu chakuti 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 ine sindikakubisireni ndizakuuzani. Malayi muno muli anthu usiku amazuka kukhala pasi manja phulu kukanika kuti azuke chifukwa chikuti akazuka adya chani. Malayi muno muli umphawi tsono muzifunse kuti umphawiwu wayamba lero umphawi wayamba lero. Vuto nanena kuti vuto ndi munthu. Mapepala amene alipo m'maboma monsemi oti akweze dziko alipo koma anthu chimanga chikabwera vanthu bateni ngagawire iye atenga 6 asunge 4 agawire anthu ena pitukuka zitheka ayi tikhale anthu okondana wina ndi mnzake. Mwakamba za ngongole ndamva ena alandira koma olandira usamanena utaniva ndikuza ndine ena atani kodi akaanda samatani samanena ena alandira koma ndiye sesa chifukwa za chikole zija ena sakapereke chikole alibe ena alibe chikole ndiye tiye sesa zanja wazoso ndamba chimene kuti achite amachokola ali papo zimene mwalankhula zija zalembedwa sizalembedwe ndipasidwe koma chonde ndikuwuzeni pano mukaona kuti mtsogoleri mmodzi wakuphinani wakuphina wakuphinani wakuberani munene munene maniva munene amene asali ku area saziwa amene ali ku area anani aziwa amene ali ku area aziwa cholinga changa kumulanje kuno ndifuna ndisese ndifuna ndani kodi ndifuna ndisese ndazunga mkasaka ife mkasaka ife mkasaka iyayi kumalankhula zoti uchite uchite dziko lino ndabwerere pano ndasikali ambirimbiri magari mutwawa tsiku linatu mulungu akatibwera ungoni ndapita tiziopa tsiku lachiweruzo osaopa tsiku lachisanu kuti kodi tisamuna iyayi tizofunika koma chachikulu tikayima chonchi pamaso pa anthu mulungutu akatipasa ifeyo mulandu waukulu kuposa amene amene kodi alibe udindo aliyense alipo muli ndi udindo si anthu akubakolika azimayi ndaonanso kodi ndaona awachangalusali apo ndaona abumahamudu ali apo ndikukuonani Mwana wako idu yali abayi. Amaimba nyimbo ayawo kutumale, tutumale. Yinga ije tumale. Sicho? Ndikunama? Hai. Mwana kulera mwana kana sina mwambia. Ndikunama? Wasalamu alaikum. Mwana kulera ndikovuta. Tikukula watuko ndimangomva kamaimba. Kunale malemo alikangala kuno jaiki. Amaimba mama Amina. Amina mama Amina walidi fulolo vya mwana lo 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 akalira jamani kujeza makongo me lo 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 lo. Ndakulira kwa kunoku chimene ndikunena ine chota ndikabwere kuno kukuna mizani udindo wa vice president uzatha ndizabwera kuno ngati ndikukuna mizani zenda bwanji mafumu tikalo okhulupirika inunso mukhale okhulupirika muone zimene tifuna tichite. Amene walandira uniform salu ndi t-shirt zikabwera asalandirenso alandire masalandirewo zitheka chifukwa sitikuperekera chimene timaperekera kale muja tikuperekera ma area upezeka ku area utani kodi ulandira koma chonde povotera kaja ukatani kodi nyanji nene pano dziko lonse limve mawu awa ndi mawu ochenjeza komanso olangiza. Mukamati aliyense ndi wina ndi wina ndi wina ndi wina funso ndikumati chikulimbisa timanikana chonti uwinani anthu amene alembesa ali ako utwaziwa ine tutwaziwa chifukwa ife timachita kunena kuti odya zache munguzana odya zache akatani kodi akalembese akalembesa atani kodi asunge maina tani kodi ndiye tipata kukhala nkuona kuti tili nawo ochuluka bwanji koma ambiri angopita misika tsopasonkhano pasikatu anthu apita kogulisa mbatata zawo kogulisa namdidi kogulisa kanandolo wapeza pasika koma ndiye yalankhula yalankhula ndochita kuwapeza pasika ndikumajambula zithunzi zithunzi zacho zinojambula motere ndiye kumati amene wa ndi athu chisankho chikabwera kalephera azionesa zithunzi zapachani kodi zapasika taunani anthuwa taunani anthuwa ambiri ali nawo amoralo osalembesa amoralo ngovina osalani kodi osalembesa amoralo ambiri muzipani zawo osalani kodi ine ndimanena kuti ngati sunalembese uniform sunani kodi sumawa kuti uvale iyiyi ukaona watani kodi walembesa nkona ndikuti yayi anthu ambiri walembesa kodi azachi kumaitso mwalibe apasidwe nkhani ya sukulu mwamakula ija atamva kuti msewusewu anthu ayimayima akuti pano uyima kuti ungodusa mumva iyi wamba kunyada abale ndiye ndiyimamo ndiye ndichoke pano mwachangu ndikupemphani nonse kuna kuti mukamva kuti tikuzapanga msonkhano muzabwere tambalaiti mukamba kuti tikuzapanga msonkhano muzatani kodi muzabwere aliyense apita ku area kwake mukapita ku area kwanuko bale wanu amene akukusogoleraniyo mufunsane wina akakuza kalembera chakuti mufunsane nanga iwe mukasemphana nenani tasemphana bwanji tikumvana iti tikufuna chilungamo chokachokha kuno kumulanje konse kuno amene akumathamangathamanga malo mwa ineyo ndi amatsokola awanso aliko kuno koma mabwana ndi ma area chairman mabwana machani kodi omaliza osamabwezera anthu akamakutubwanani chifukwa amene mwateremu azipani ena makapaka kachipani kena kake kazikufuna kukwakutosani osatani kodi osabwezera ine cholinga changa munthu amve kukoma kumene aliko odya zache alibe mulandu ndibwera pano mupeze ground lalikulu kuti ena ndi ena so azabwere tizatani kodi Tizakhale pa msonkhano, tizacheze. Ndiye pano chimene ndimachita ndikamachoka, anandipempha inacha, tinakuna ndikuyenda ndi anthu, kunonso muzayende. Ndikachoka pano tiyenda limodzi wapansi mpaka napo. Tikumbana iti? Zikatero amachokola ndisi anthu a m'manja mwanu. Mukabwerera muzakumanira amachokola. Mohiwa? Amfumu anyezerera ndathokoza mafumu onse amene munabwera. Komano pomaliza pamene tikuchoka pano, amayi tiyeni tiyende limodzi tinong'onezane tikabwererapo. Nyimbo yanu ija ino ndikonda kaiyambeni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.